Mba'éichapa temimbo'ekuéra mbo'esyry mbohapyha pegua. Che ha'e mbo'ehára Irma Domínguez. Ko árape ñamba'apóta guarani ñe'ẽme. Mbo'epyrã pukarã. Jehechakuaarã. Ombohyapu porã ñe'ẽnguéra. He'i pukarã hapichápe omombe'u mba'épa omog̃uahẽse pukarã. Tembiaporã. Emoñe'ẽ ha emba'apo ko moñe'ẽrã rehe, embohováivo porandukuéra. Sonríe, epukavýke, ohai David Galeano Olivera. Amanece sonriendo, neko'ẽke pukavýpe. La sonrisa demuestra que estás contento. Pukavýngo ohechauka nde py'a roryha. Estar contento muestra la paz que sientes. Py'arorýngo ohechauka py'aguapy reñandúva. La paz demuestra la salud de tu cuerpo. Py'aguapýngo ohechauka nde rete hesãiha. Entonces podrás tener un hermoso día. Upéicharõ reguerekóta peteĩ ára neporãmbajepéva. Podrás trabajar y estudiar, ikatúta remba'apo ha eñehekombo'e, ayudar a tus semejantes, reipytyvõkuaáta nde rapichápe, y crecer como persona, ha rekakuaáta yvyporaháicha. Allí podrás decir que ese día no pasó en vano. Upépe erekuaáta upe ára ndohasarei haguéi. Embohovái. Mba'ére iporã japuka? Mba'eichagua moñerã ñanembopukáva eguerohoryve? Emoñe'ẽ porãmi ko pukarã mango. Peteĩ jey ndaje ko mitã ojupi parralera ári ha ohasa upérupi oho hapicha ha oporandu chupe. Ee, mba'ére piko rejupi upépe? Ha'u hag̃ua mango, he'i chupe. Tapicha omaña ha he'i jey mitãme. Hũ, mba'éicha piko re'úta mango upépe? Pévango úva. Mango ha'úta, he'i jeývo mitã ha onohẽ ibolsíllogui peteĩ mango'a ha ho'u. Embohovái porandu. Mávare oñe'ẽ pukarã? Mba'e reikũmby ko pukarãme? Pukarã ha'e umi oje'éva térã ojehaíva japuka hag̃ua. Ikatu umíva apytépe jajuhu avei tembiasa'i, káso, ñe'ẽnga ha ambue. Katuete oñemombe'u ojegueromandu'ávo tapicha rembiasakue térã ojepurúva ñe'ẽngáramo oje'e hag̃ua avakuéra reko. Eheka mbohapy pukarã ha emombe'u ne mbo'ehárape audio rupive.